Om Shanti. Om Shanti. मर्यादा की लकीर उससे बाहर La आना ligne de du code de conduite, अर्थात कोई ना कोई बहुत सूक्ष्म में भय भी आ जाता et है। d'aller au-delà de ce code de conduite. तो निर्भयता के लिए Par exemple, s'il y a जब हमें une peur subtile, निरंतर बाबा donc pour ne pas être dans la शरण में peur, आना और अपना एक स्वभाव बना लें, क्योंकि जो भी on संकल्प doit faire en sorte que c'est notre nature, parce उसको que peu बाबा को importe les समर्पित pensées कर que nous देना। créons, तो on एक doit संकल्प d'abord बाबा les को offrir à समर्पित करें, Baba, फिर उस संकल्प को हम वाणी में et लाएं, ensuite ces दूसरों को हम pensées, सुनाएं। et ensuite on les utilisera dans nos paroles et on le partagera avec les autres, comme ce que Daddy Prakash Mani faisait avec nous. बाबा की याद में जो संकल्प आते थे, Dans les pensées qu'elle avait le matin, dans le souvenir de Baba, मैं यहाँ पे avec, निर्भयता इस बात की कह रही हूँ avec impavidité, elle कि partageait जो cette pensée संकल्प है avec tous. वो On parle प्रैक्टिकल है, d'impavidité parce qu'il y a ये beaucoup नहीं de कि foi, ये et पूरा si on a la मैनिफेस्ट foi, हो ces जाएगा। pensées मैं se सोच तो रही हूँ réaliseront. पर होगा कि नहीं, कितने Parfois, il y प्रैक्टिकल a लोग हैं, des बहुत doutes qui सोचते हैं, s'installent ये भी तो संशय भय है dans, किसी तरह का। concrètement. अगर Donc, ça ये peut आपके अंदर être कॉन्शियसली subtil. होते Le हैं, doute बहुत peut सुंदर être होगा। une peur subtile. Donc, si vous अगर वो pensez à la पर्दा peur, ça खत्म भी peut हो जाए être très, बिल्कुल très subtil. Si और cette सिर्फ peur est निश्चय ही बचे complètement enlevée à 100%, और il ne निश्चय reste के plus que आधार la पे फिर foi. जो शक्तियाँ हैं, Et sur la base de la foi, les pouvoirs qui जैसे sont là, कई qui बार sont घबराना présents, पड़ता है, कई बार सामना करना पड़ता है, कभी par सहन करना exemple, पड़ता है, si on a तो besoin उसमें de faire निर्भयता face à une ये हमारी situation, parfois on a besoin de tolérer. उतना निश्चय भी Alors, plus on शक्ति aura de होता जाएगा। pouvoir à l'intérieur de nous, plus la foi एक समय grandira में et plus la अचानक forme sera प्राप्ति भी ferme. Plus on aura सीधा de नहीं हो pouvoir, सकते, plus on aura une foi ferme. Et si, pour une raison ou une autre, थोड़ा सा on ne डर आ peut faire जाता है, face à la संशय आ जाता है, situation, s'il y तो a उसी को बाबा de la निश्चय की peur ou il y a des doutes, शक्ति के रूप में बदलता जाएगा। ainsi notre foi, जितना निश्चय हो alors d'abord notre हाँ, foi doit निश्चय और se भक्ति दोनों transformer की en समानता foi. होनी चाहिए। La foi doit se transformer en pouvoir. लेकिन कई बार L'autre jour, हम Baba parlait dans संशय le करते murli हैं, que la foi कई बार सोचते et, हैं ये होगा कि नहीं, et करें la कि नहीं, victoire doivent être similaires du point de ये vue du सूक्ष्म जो pourcentage. संशय Et है, souvent, les यहाँ doutes कमजोरी हो जाती है ना, vont nous और empêcher. कमजोरी होना मतलब कि भय आ गया हमको। Alors, तो si on a भय का मतलब un सिर्फ ये doute नहीं है कि बहुत subtil, बड़ी ça बातें हो जाएं, deviendra une ये faiblesse. दुश्मन का Et सामना la है, foi, शत्रु la का peur सामना ne है। veut pas dire, भय तो बहुत सूक्ष्म है, बहुत ce n'est सूक्ष्म pas है, que जिसको कई लोग कहते la हैं peur est अरे très, इसको तो très नर्वस subtile. ऐसा तो ये C'est quelque कहते हैं, chose de très हाँ, subtil, la peur. कितने तक कहते हैं Par exemple, नर्वस होना devenir चाहिए, nerveux, puis-je le ये faire, बहुत puis-je सूक्ष्म में जा réussir? रहा है। तो Et मैं parfois, ये सोचती हूँ कि कोई on, भी ऐसा नहीं कह सकता वर्तमान समय कि मैं 100% personne en ce निश्चित moment हूँ। ne devrait dire que que je suis sans peur à 100%. इतने तक होता है आपको अचानक ही कभी अ, सामने टेलीविजन पे प्रोग्राम आ जाए, आपको करना हो, Tout d'un coup, on a besoin de faire un तो पहले programme रेडी तो रहना पड़ता है ना। एक बार हम लोगों का यूएस et on में doit प्रोग्राम toujours था, être prêt. किसी कारण से हम लोग नहीं पहुंचे, टाइम पर नहीं पहुंचे, तो एक बहन थी लंदन से आई थी, वो वहाँ खड़ी थी, तो वो लोगों ने उसका Une इंटरव्यू sœur qui किया, venait de Londres, qui était là, तो वो ये तो नहीं कह सकती ना ठहरो ठहरो quelqu'un a मैं बता रहा हूँ, commencé à l'interviewer तो उसने जो
Elle ne pouvait pas dire mes sœurs aînées ne sont pas là. Donc, tout ce qu'on lui posait comme question, elle répondait aux questions avec beaucoup de confiance en elle. Donc, même pour le service, peu importe s'il y a une occasion qui se présente, on doit le faire on doit le faire correctement et gentiment. Donc, on doit tous se poser la question, quel genre de peur ai-je en moi-même? Parfois, on ne le sait pas au départ, mais au moment où la situation se présente, la peur peut, la peur peut se présenter. Donc, tout est en lien avec les pensées. Donc, dans la subtilité, il n'y a que des pensées, donc on doit pratiquer que nos pensées doivent être toujours des pensées qui sont en lien avec la foi. Et plus la foi est là, plus il y aura de détermination et plus il y aura un niveau constant. Ça ne se passe pas en un- en un simple moment, on doit pratiquer. Alors, Moïni dit, le pouvoir, ce que on appellera cela la ligne du code de conduite. Et Baba et Karan Karavana, alors, comment, à quelle vitesse peut-on invoquer Baba? Et Baba viendra aussitôt à notre rescousse. Sinon, on invoque et parfois Baba nous atteint, parfois pas. Donc, on doit toujours avoir cette discipline, peu importe le service que nous commençons au début. Allez d'abord à Baba, partageons ce service avec Baba. Dire Baba, je vais faire du service, viens avec moi. Et si je lui ai déjà dit à l'avance à Baba, alors Baba sera à l'affût, il sera présent. Mais si on ne lui dit pas et que tout d'un coup on lui dit, parfois ça arrive soudainement, mais quand on le sait à l'avance, on doit en parler avec Baba à l'avance. Donc, si j'ai une conférence à donner, je le sais d'avance. Et si j'ai la compagnie de Baba, la compagnie de Karan Karavana, continuellement avec moi, il y aura toujours du succès. Et aussi, les pensées doivent toujours être là, présentes, sur la base de la foi, sont toujours élevées. C'est des pensées de succès. Donc, continuez à pratiquer que toutes nos pensées, ce sont des pensées en lien avec la foi. Et ainsi, notre nature sera une nature sans peur. Donc, toutes les pensées gaspillées, comme des pensées de doute, elles viendront, ces pensées. क्योंकि हिसाब किताब चुकते होते जा रहे हैं, आत्मा पवित्र बन रही है, तो आगे तो और अच्छा होगा। Alors, plus les comptes karmiques sont réglés, plus l'âme est pure, dans le futur, les choses deviendront de plus en plus, de mieux en mieux. Et sur la base de la foi, créer des pensées élevées. Sans peur, vous serez constamment sans peur. Ce genre de peur, Om Shanti. Maryada Purushottam, sans peur, impavidité et foi. Soyez constamment dans la compagnie des deux, l'incorporel et le corporel. Et si, peu importe les pensées que vous aurez, vérifiez d'abord vos pensées avec le corporel et l'incorporel. D'abord, vérifiez avec eux et ensuite vous le ferez avec la foi dans votre intellect et vous accomplirez votre tâche tout en étant sans peur et avec la foi. Et si vous avez toujours de la foi et le manque, vous serez toujours, l'intellect ne doit pas dépasser le code de conduite
pas même d'un pouce. Om Shanti.